Un flic arrête un cow-boy pour rien et tombe amoureux de lui à la place. La route longeait les marais roses, bordés de roseaux qui pliaient dans le vent. Le ciel avait cette pâleur trouble qu'on ne voit qu'au bord de la Méditerranée, quand le soleil hésite à percer les nuages. Dans la vieille camionnette, la radio grésillait doucement, jouant une chanson ancienne que Gabin Laroche fredonnait sans y penser. Le moteur toussait à intervalles réguliers. À l'arrière, un licol pendait sur une selle de cuir usé. L'odeur du foin et du sel se mêlait à celle du gazole. Tout en lui respirait le sud, la terre plate, la solitude blanche des étangs. Il quittait les plaines de la petite Camargue depuis l'aube. Devant lui s'étendait la nationale qui menait à Nîmes, puis plus loin vers la ville où on l'attendait. Il n'aimait pas ces paysages d'asphalte et de béton, ni le grondement continu des voitures qui passaient trop près. Mais il n'avait pas le choix. Il transportait plus qu'un cheval, plus qu'un espoir. La vente de cette jument, descendante directe d'une lignée rare de la manade familiale, devait couvrir les dettes et sauver les terres. Sans cela, le mas serait perdu, et avec lui toute une vie d'effort. Le vent se leva soudain, chargé d'odeurs de mer. Gabin plissa les yeux, sentant le sel piquer sa peau. À quelques kilomètres, un panneau annonçait une aire de repos. Il décida de s'y arrêter. Ses épaules le tiraient après des heures au volant. Il gara la camionnette sous un platane, coupa le moteur et resta un instant sans bouger. Le silence le surprit. Ce n'était pas celui du marais, profond et respirant, mais un calme étrange, fait de bitume humide et de bruits étouffés. Il descendit, étira les bras, passa la main sur le capot encore chaud. Le ciel s'assombrissait. L'air annonçait la pluie. Quelques voyageurs sortaient des voitures, pressés, le regard curieux. Gabin ne les remarqua pas tout de suite. Il s'éloigna un peu, fit quelques pas jusqu'à la barrière qui donnait sur la route. Le vent lui apporta le cri d'une mouette perdue. Derrière lui, un clignotement rouge et bleu se refléta sur la carrosserie. Il se retourna lentement. Une voiture de la gendarmerie s'était arrêtée juste derrière. Deux portières s'ouvrirent presque en même temps, mais un seul homme s'approcha. Grand, démarche assurée, uniforme encore sec malgré l'humidité. Le nom brodé sur la poitrine disait Arnaud Granier. Son visage était fermé, son regard précis. « Bonjour monsieur. Tout va bien ici ?» Sa voix était calme mais sans chaleur. Gabin hocha la tête. « Oui, mon lieutenant. Juste une pause. Je roule depuis ce matin. » Arnaud observa le véhicule, ses yeux s'attardant sur le coffre entrouvert, la selle, la corde soigneusement roulée. Il nota la plaque poussiéreuse, les pneus tachés de boue séchée. « Transport d'animaux ?» demanda-t-il. « Une jument Camargue. Vente prévue à Nîmes. J'ai les papiers si vous voulez. » L'officier fit un signe de la main. « Je veux bien les voir. » Gabin ouvrit la portière, prit une chemise cartonnée sur le siège passager. Ses gestes restaient mesurés. Il savait qu'un mouvement brusque suffisait parfois à créer la méfiance. Il tendit les documents. Arnaud les feuilleta rapidement. Tout était en règle, tamponné, daté. Pourtant, son regard glissa encore vers le sac posé au sol. « Et là-dedans » demanda-t-il. « Rien d'illégal. Juste mes affaires. » Le ton de Gabin restait poli, mais une nuance sèche traversait ses mots. Arnaud perçut la tension, hésita, puis se pencha. Il ouvrit le sac, déplaça quelques chemises, trouva une photo pliée dans une couverture, un homme, un cheval, un horizon clair. Il ne dit rien. Referma doucement. « Vous êtes du coin ?»« De Saint-Gilles. »« Pas loin. » Le gendarme referma la fermeture éclair, rendit les papiers. « Vous repartez bientôt ?»« Oui. » Le silence s'installa. On entendait au loin le grondement d'un camion. La pluie commença à tomber, d'abord fine, puis plus dense. Gabin leva les yeux vers les nuages. Arnaud resta immobile, l'eau perlant sur sa casquette. « Vous pouvez y aller, » dit-il enfin, tendant la carte grise. Gabin la reprit. Leurs doigts se frôlèrent, un contact à peine perceptible, mais suffisant pour troubler l'air. Le gendarme détourna les yeux. Gabin démarra le moteur, sans hâte. Avant de quitter l'air, il baissa la vitre. « Vous ne vous lassez jamais de chercher des fautes là où il n'y en a pas ?»
demanda-t-il avec un demi-sourire. Arnaud ne répondit pas. L'eau ruisselait sur son visage, effaçant toute expression. La camionnette s'éloigna lentement, avalée par la brume. Quand le bruit du moteur disparut, Arnaud resta seul sur le bitume. Il sentit le vent se lever, secouant les branches au-dessus de lui. Quelque chose dans sa poitrine s'était déplacé, un poids ou peut-être un souvenir. Il n'aurait su dire. Il retourna à sa voiture, les bottes glissant sur le sol mouillé. Sur la banquette, son collègue Cassien l'attendait, un café tiède à la main. « Tu as l'air d'avoir vu un fantôme », lança-t-il avec un sourire. Arnaud s'assit sans répondre. Contrôle de routine. Cassien haussa les épaules. Routine ou pas, tu as cette tête chaque fois que quelqu'un te fait douter. Arnaud alluma le moteur, préféra ne rien ajouter. Sur la route du retour, il regarda les essuie-glaces battre la cadence de la pluie. Chaque clignotement de phare dessinait un éclat sur le pare-brise, comme un rappel qu'il venait de croiser quelque chose qu'il ne comprenait pas encore. Pendant ce temps, Gabin roulait vers le nord, les phares jaunes découpant le rideau d'eau. Le bruit régulier du moteur lui tenait compagnie. Il repensait à la voix de l'officier, à la façon dont elle avait hésité une seconde avant de le laisser partir. Il ne savait pas pourquoi cette hésitation le suivait. Ce n'était pas la première fois qu'un uniforme le regardait de travers, mais cette fois, il y avait eu autre chose. Pas du mépris. Pas vraiment. Plutôt un doute, un trouble qu'il n'aurait pas su nommer. Il serra le volant, essuya la buée sur la vitre. La pluie redoublait, masquant les lumières de la ville au loin. Sa jument remua légèrement dans la remorque, nerveuse. Il murmura quelques mots pour la calmer, des mots qu'il avait appris de son père, dans cette langue douce que seuls les chevaux comprennent. La nuit tomba plus vite qu'il ne l'aurait voulu. Il s'arrêta dans un petit hôtel près du rond-point d'entrée de Nîmes. Une enseigne rouge clignotait faiblement. Dans la chambre, l'odeur de lessive neuve lui sembla étrangère. Il ôta ses bottes, posa le chapeau sur la table et resta un moment à écouter le vent. La pluie sur la vitre rappelait le bruit des étangs quand le Mistral souffle. Il pensa à Arnaud, à ce regard gris qui ne s'était pas adouci, mais qui n'avait pas jugé non plus. Il se surprit à imaginer la vie de cet homme, coincé entre les ordres et le silence, patrouillant chaque jour dans un monde qui ne laisse pas place au doute. Le sommeil mit du temps à venir. Quand il finit par s'endormir, il rêva d'un cheval blanc courant sur la plage, libre et luisant sous la pluie. À l'horizon, une silhouette en uniforme marchait lentement vers la mer, sans armes, sans casque, juste un pas après l'autre. Au petit matin, Gabin se réveilla avant le jour. Il but un café amer, chargea de nouveau la remorque, vérifia les sangles. Le ciel s'éclaircissait à peine. Il monta dans la cabine, ferma la portière et regarda un instant le miroir. Dans le reflet, il crut voir passer un éclat bleu, comme une lumière de gendarmerie lointaine. Peut-être un hasard. Peut-être pas. Il mit le moteur en marche. La route vers la feria l'attendait. Il ne savait pas encore que la prochaine pluie lui ramènerait le même regard, au milieu de la foule, et que rien ne serait plus tout à fait pareil après cela. Le matin s'éveillait dans un tumulte de sons. Les cloches des arènes tintaient à travers la brume. Les rues sentaient le vin sucré et la poussière mouillée. Des affiches collées au mur, froissées par la rosée. Sur chacune, un cheval dressé, un cavalier debout, un soleil rouge derrière lui. Gabin gara la camionnette près du parc des expositions, juste avant que la foule ne ferme la route. Il descendit, ajusta son chapeau, observa les tentes blanches alignées en rang serré. Les cris des vendeurs se mêlaient au hennissement. Des enfants couraient en riant entre les barrières. L'air vibrait d'une excitation que seuls les jours de fête savent créer. Gabin traversa la cour, tenant la longe d'une jument blanche, la robe brillante sous le premier rayon. Son pas resta calme, presque solennel. Ici, il n'était plus un inconnu. Les regards se tournaient, certains admiratifs, d'autres curieux. Les Camarguais reconnaissaient la démarche d'un gardien avant même de voir la selle. Il salua d'un signe de tête un vieil homme près du paddock. Ce dernier répondit avec un sourire édenté, un de ces gestes simples qui valent plus qu'un mot. La présentation devait commencer à midi. Il s'occupa des préparatifs, brossa la jument, vérifia chaque sangle, nettoya la boucle de cuir jusqu'à ce qu'elle brille. Ses gestes étaient précis, presque rituels. Chaque caresse sur la robe de l'animal semblait le ramener chez lui,
parmi les herbes salées et les bruits du vent. La chaleur monta vite. Le public s'installait autour de la piste. Les voix bourdonnaient, les applaudissements éclataient pour les cavaliers précédents. Quand son nom fut appelé, Gabin prit une grande inspiration. Il entra dans le cercle, le sable craquant sous les sabots. La jument s'élança, docile et vive à la fois. Ses pas dessinaient des courbes parfaites. Gabin suivait chaque mouvement avec une aisance qui captivait le regard. Son corps et celui de l'animal semblaient ne faire qu'un. Les murmures du public se turent. La lumière jouait sur la poussière dorée. Tout paraissait suspendu, comme si le monde retenait son souffle. Au bord de la piste, un uniforme bleu se détachait de la foule. Arnaud Granier, en mission de surveillance, observait la scène. Il n'avait pas prévu cette rencontre. Pourtant, dès qu'il reconnut la silhouette, il sentit quelque chose bouger en lui. Les images du contrôle routier lui revinrent, plus vives que la veille. Il aurait voulu détourner les yeux, mais il ne put. Quand Gabin fit tourner la jument dans un demi-cercle parfait, leurs regards se croisèrent. Une seconde à peine, assez pour réveiller un souvenir. Ni l'un ni l'autre ne sourit. L'instant passa comme un battement d'ailes. Le public applaudit. Gabin s'inclina légèrement, quitta la piste sous un tonnerre de main. Arnaud resta un moment immobile. La radio grésilla dans son oreille, lui rappelant ses devoirs. Il répondit à peine, distrait, puis s'éloigna vers les écuries. La cour était presque vide. L'odeur du foin humide flottait. Des chevaux piaffaient, impatients. Gabin rangeait son matériel près de la camionnette. Ses gestes paraissaient tranquilles, mais ses pensées allaient ailleurs. Quand il leva la tête, il vit Arnaud s'approcher. Leurs yeux se retrouvèrent comme s'ils s'étaient cherchés sans le vouloir. « Vous ici, lieutenant ?» dit Gabin d'une voix neutre. Arnaud inspira profondément. « Je devais assurer la sécurité de l'événement. » Gabin hocha la tête, continua d'essuyer la selle. « Vous venez vérifier mes papiers une deuxième fois ?» Un silence passa, léger comme la poussière soulevée par le vent. « Non, » répondit Arnaud. « Je viens m'excuser. » Le geste surprit Gabin. Il se redressa, la main encore posée sur la bride. « C'est rare, un gendarme qui s'excuse. »« J'ai été trop méfiant, » admit Arnaud. « J'ai cru voir un risque où il n'y en avait pas. »« Ça arrive souvent, » murmura Gabin. « On apprend à s'y faire. » Ces mots n'avaient rien d'amer, pourtant ils portaient une fatigue ancienne. Arnaud le sentit. Il regarda la jument, puis le visage du cavalier, et eut l'impression d'être celui qui devait apprendre. Le vent changea, apportant un parfum de pluie. Des nuages s'amoncelaient à l'horizon. Une voix appela au haut-parleur pour suspendre les démonstrations. Les spectateurs cherchaient déjà un abri. Gabin posa la main sur l'encolure de l'animal. « Elle n'aime pas les orages. »« Moi non plus, » répondit Arnaud avec un sourire presque timide. Ils menèrent la jument vers une grange voisine. L'averse éclata au moment où ils passaient la porte. Le toit résonnait sous les gouttes, la lumière devenait grise. À l'intérieur, l'air sentait la paille mouillée et la fumée froide. Gabin attacha la longe, se retourna. Arnaud essuyait la pluie sur sa veste. Un moment de silence flotta, interrompu seulement par le bruit régulier du tonnerre. « On dirait que le ciel nous suit, » dit Gabin à mi-voix. Arnaud rit doucement. « Ou qu'il essaie de nous parler. » Leurs regards se croisèrent à nouveau. Ce n'était plus le même que sur la route. Celui-ci contenait autre chose, un mélange de curiosité et de crainte. Un cri lointain coupa leur attention. Un homme entrait en courant, trempé, affolé. « Un taureau s'est coincé dans le fossé derrière les enclos !» cria-t-il. Gabin sortit aussitôt. Arnaud le suivit sans réfléchir. La pluie battait fort, le sol glissant. À quelques mètres, l'animal noir luttait pour se dégager. Ses flancs tremblaient, les sabots s'enfonçaient dans la boue. « Il faut le calmer », dit Gabin, déjà à genoux près de la tête du taureau. Sa voix devint plus basse, presque chantée. Arnaud resta un instant figé, impressionné par ce ton qui semblait apaiser la bête. Il prit une corde, se plaça de l'autre côté, imitant les gestes du gardien. Gabin guida chaque mouvement, précis, patient. Leurs mains se frôlaient quand ils tiraient ensemble.
Peu à peu, l'animal réussit à se redresser, haletant mais vivant. Un souffle de soulagement les traversa. Arnaud essuya son front, couvert de boue. Sans vous, je n'aurais pas su quoi faire. Vous auriez trouvé, répondit Gabin, le regard doux. La pluie diminuait. Le taureau s'éloigna lentement, docile, comme s'il comprenait qu'on venait de lui rendre la liberté. Ils restèrent là, silencieux, leurs vêtements collés par l'eau. Gabin finit par parler. Vous voyez, on ne contrôle pas toujours ce qui s'échappe. Arnaud répondit d'un ton bas. C'est peut-être ce qui fait qu'on est encore vivant. La phrase resta suspendue entre eux. Ils rentrèrent sous l'abri. L'orage s'éloignait déjà vers la mer. Sous le toit, l'air se réchauffait. Une vapeur fine montait du sol. Gabin versa un peu de café tiède dans un gobelet, le tendit à Arnaud. Merci, dit le lieutenant. Ce n'est pas pour vous calmer la conscience, juste pour chasser le froid. Un sourire passa. Ils burent sans parler. Le grondement du tonnerre se perdait au loin. Arnaud observait les mains de Gabin, couvertes de terre, solides, tranquilles. Il se demanda depuis quand il n'avait pas vu autant de calme chez quelqu'un. Gabin, lui, voyait le tremblement léger sur la mâchoire du gendarme, cette tension qu'on porte quand on a peur de sentir. Le temps semblait s'étirer. Le bruit de la pluie s'amenuisait, remplacé par le chant des gouttières. « Vous n'êtes pas d'ici, n'est-ce pas ?» demanda Gabin. « De Lyon. La Camargue, c'est un autre monde pour moi. Vous devriez rester assez longtemps pour la comprendre. » Arnaud sourit. « Je ne sais pas si c'est la terre ou les gens qu'il faut comprendre d'abord. » Gabin haussa les épaules. « Les deux. Mais l'un sans l'autre ne vaut rien. » Un silence suivit. Leurs regards se croisèrent une dernière fois avant que quelqu'un n'entre pour annoncer la reprise des épreuves. Arnaud remit sa casquette, hésita. « Merci pour tout à l'heure. »« Ce n'était rien, » répondit Gabin. « J'ai fait ce qu'il fallait. » Il posa la main sur l'encolure de la jument. Arnaud resta un instant à le regarder. Une étrange chaleur s'était installée dans sa poitrine, un mélange de respect et de trouble. Il tourna les talons. Sous le ciel encore gris, la foule reprenait son agitation. Les musiques éclataient, les voix montaient, les drapeaux claquaient dans le vent. Arnaud rejoignit la route, incapable de chasser cette image du gardien trempé, debout dans la boue, le regard clair comme une accalmie après la tempête. Et sans comprendre pourquoi, il sut qu'il ne voulait pas que ce soit la dernière fois qu'il le verrait. Le vent s'était levé avant la tombée du soir. Il arrivait de la mer, chargé d'embrun et d'un goût de fer. Les nuages s'étiraient comme des voiles sombres au-dessus des salins. Arnaud conduisait depuis des heures, la radio grésillant à peine, les essuie-glaces luttant contre les bourrasques. La pluie dessinait des lignes obliques sur le pare-brise. La lumière bleue du tableau de bord baignait l'habitacle d'une clarté glacée. Il aurait dû être rentré depuis longtemps. Mais une alerte avait interrompu la fin de sa ronde. Une camionnette volée venait d'être signalée sur la route côtière. Arnaud avait répondu le premier, peut-être par réflexe, peut-être pour éviter de penser. Ses pensées revenaient sans cesse à la journée de la feria, à ce visage qu'il n'arrivait plus à effacer. La voix du central crépita dans le haut-parleur. Le véhicule suspect avait pris la direction du canal, probablement vers la digue. Arnaud tourna à droite, les pneus soulevant une gerbe d'eau. Les lampadaires s'espaçaient. Le paysage devint plat, sans repère, traversé de flaques où se reflétaient des éclairs lointains. Le tonnerre gronda. Une odeur de sel et de boue remplit la voiture. Le Mistral redoublait, hurlant à travers les joints des portières. Arnaud serra le volant, ses phares cherchant la route sous les trombes. Tout était gris, liquide, mouvant. Puis une masse sombre apparut devant lui. Il freina trop tard. Le véhicule glissa, pivota, heurta le garde-fou. Le choc fut sec. L'airbag se déploya dans une explosion sourde. La tête d'Arnaud heurta l'appui-tête. Un silence épais suivit, seulement rompu par le battement régulier de la pluie. Il ouvrit les yeux, étourdi. Le monde tanguait. Sa main gauche brûlait, coupée par un éclat de verre. Il tenta de bouger, gémit. La portière refusait de s'ouvrir. Le moteur s'éteignit, laissant place à un grondement lointain de vagues. Des lumières s'approchèrent.
Un bruit de pas précipité sur le gravier. Une voix qu'il crut reconnaître, d'abord lointaine, puis plus nette. « Arnaud, tu m'entends » Il cligna des yeux. Une silhouette se penchait à la fenêtre. Le visage ruisselait de pluie. Gabin. Sans un mot de plus, l'homme força la poignée, tira de toutes ses forces. La portière céda dans un grincement. L'air humide entra d'un coup, mêlé à la foudre et au sel. Gabin passa un bras sous les épaules d'Arnaud, le hissa lentement hors du siège. L'officier sentit la douleur se propager dans son épaule, mais il ne protesta pas. Il se laissa guider. La pluie les fouettait, coupante comme du sable. Gabin le fit asseoir dans la camionnette qu'il avait garée un peu plus loin. Le moteur tournait déjà. L'intérieur sentait le cuir mouillé et la cendre froide. « Respire doucement, dit Gabin. Tu n'as rien de cassé ?» Arnaud hocha la tête, incapable de parler. Le sang coulait sur sa manche. Gabin attrapa la trousse de secours derrière le siège, ouvrit une compresse, la pressa sur la plaie. Ses gestes étaient rapides mais précis. Ses doigts tremblaient à peine. Le tonnerre se rapprocha, faisant vibrer la carrosserie. Leur visage était très près. Arnaud sentit l'odeur du café et de la pluie sur la peau de l'autre. Il tenta un sourire. « Tu tombes toujours au bon moment » souffla-t-il. « Ou au mauvais » répondit Gabin sans relever la tête. Un silence se fit. Le bruit de la pluie s'amplifia, presque apaisant. Gabin releva enfin les yeux. Son regard se perdit un instant dans celui d'Arnaud. La tension du moment s'effaça, remplacée par quelque chose de plus profond, de plus fragile. « Pourquoi t'es revenu ici » demanda Gabin. « Le travail. Ou peut-être pas seulement. » Gabin resta immobile, la compresse encore dans la main. Il chercha les mots. Aucun ne lui parut juste. Arnaud détourna les yeux, fixant la vitre où l'eau dessinait des routes éphémères. « Tu ne devrais pas être dehors par ce temps, » dit enfin le gardien. « Et toi » répondit Arnaud. « Je ramenais du foin. » La jument s'est affolée. « J'ai vu tes phares glisser dans le fossé. » Arnaud ferma les paupières. Le bruit du vent devint plus doux. Il sentait la chaleur de la couverture que Gabin avait jetée sur ses épaules. « Tu vas te reposer un moment chez moi, » dit Gabin. « Le mas n'est pas loin. » Arnaud voulut protester, mais les mots restèrent coincés. La fatigue l'écrasait. Gabin reprit la route lentement, les essuie-glaces battant la mesure du vent. Le trajet sembla hors du temps. Les marais s'étendaient autour d'eux, inondés, traversés par des reflets pâles. À chaque virage, le phare du port clignotait au loin, comme une veilleuse pour les égarer. Quand ils arrivèrent au mas, la pluie s'était changée en bruine. Gabin arrêta la camionnette sous un grand chêne. La maison se découpait dans la nuit, blanche, basse, protégée par un vieux mur de pierre. Il aida Arnaud à descendre, le soutenant jusqu'à la porte. À l'intérieur, la chaleur du feu les enveloppa aussitôt. L'odeur du bois brûlé emplissait la pièce. Des bottes séchaient près de l'âtre. Une lampe à huile jetait une lumière dorée sur les murs blanchis à la chaux. « Assieds-toi là, » dit Gabin. Arnaud s'installa, le dos raide. Le crépitement du feu emplissait le silence. Gabin posa une casserole d'eau sur la plaque, chercha une tasse, fit chauffer un reste de café. Le bruit simple des gestes donnait une impression de paix fragile. Quand il revint s'asseoir, il tendit la tasse à Arnaud. Leurs doigts se touchèrent à peine. « Merci » murmura le gendarme. « Tu n'as pas à me remercier. »« Si. Pour tout. » Leur voix s'était adoucie. Le temps semblait s'être arrêté. La flamme dessinait sur le sol des ombres mouvantes. Arnaud leva les yeux vers Gabin, qui le regardait sans détour. « Pourquoi tu fais ça ?» demanda-t-il. « Parce que je n'ai pas envie de te laisser seul sous la tempête. » Le silence revint, plus dense que la pluie. Arnaud posa la tasse, se leva lentement, s'approcha du feu. La douleur de son épaule s'effaçait, remplacée par une chaleur plus confuse. « Je ne comprends pas ce qui se passe, » dit-il. « Moi non plus, » répondit Gabin. Leurs visages étaient proches. Le bruit du vent contre les volets rythmait leur respiration. Gabin tendit la main, hésitant. Arnaud ne bougea pas.
Quand leurs doigts se frôlèrent, le contact sembla décharger tout ce qui avait été retenu. Le premier baiser vint sans mots. Lent, presque timide. Puis plus profond, urgent, vrai. L'air entre eux brûlait malgré le froid. Le feu craqua derrière, projetant une étincelle sur le plancher. Ils se séparèrent à peine, le souffle court. Gabin ferma les yeux un instant, la voix rauque. « Tu ne devrais pas me regarder comme ça. Alors dis-moi d'arrêter. » « Je ne peux pas. » Le reste se perdit dans la lumière du feu. Plus tard, quand la pluie se fit fine comme un voile, ils restèrent assis côte à côte. Gabin remit du bois, rajusta la couverture sur les épaules d'Arnaud. Personne ne parla. Seuls les crépitements et le souffle régulier du vent emplissaient la pièce. La fatigue gagna Arnaud. Ses paupières se fermèrent peu à peu. Gabin resta éveillé, observant la lueur qui jouait sur son visage. Il se surprit à sourire. Dehors, les flaques reflétaient le ciel déchiré. La tempête s'éloignait vers les salins, laissant derrière elle une odeur de terre lavée. Dans le silence retrouvé, Gabin sentit quelque chose changer en lui. Ce n'était pas de la peur. Pas encore de la joie. Plutôt une paix fragile, celle qu'on éprouve quand on cesse enfin de lutter contre le courant. Il murmura presque pour lui-même. Demain, tout sera différent. Arnaud dormait déjà, la tête penchée contre le dossier, le visage apaisé. Le feu achevait de brûler. Dehors, un cheval hennit doucement. La nuit n'était plus une menace. Elle ressemblait à une promesse. Le matin s'installa lentement sur la plaine. Le ciel restait couvert, la lumière pâle. Dans la maison, le feu s'était éteint depuis longtemps. Arnaud ouvrit les yeux sans savoir d'abord où il était. La chaleur du plaid sur ses genoux, l'odeur du bois brûlé, la tasse vide sur la table. Tout revint en un souffle. Gabin se tenait près de la fenêtre, les bras croisés. Il regardait dehors, immobile. Son profil se découpait sur la clarté grise. Quand il sentit le regard d'Arnaud, il tourna la tête, sans sourire. « Tu devrais manger un peu, » dit-il simplement. Arnaud hocha la tête, mal à l'aise. Il se leva, remit sa chemise, laissa la couverture tomber. L'air frais le frappa aussitôt. La douleur dans son épaule s'était atténuée. Il prit place à la table. Gabin posa devant lui un morceau de pain, un bol de café noir. Ils mangèrent sans parler. Le silence pesait, mais il n'était pas vide. Arnaud cherchait des mots. Aucun ne venait. Gabin finit par rompre le calme. « Tu vas repartir ?» Arnaud releva la tête. « Je dois. » Je m'en doutais. Les mots tombèrent doucement, sans reproche. Gabin se détourna pour ranger la vaisselle. Arnaud le suivit du regard. Les gestes étaient lents, précis, presque détachés. « Ce qui s'est passé hier, » commença Arnaud. « Ne t'inquiète pas. »« Je n'attends rien » coupa Gabin. Arnaud sentit une pointe au cœur. Il serra les mains, les posa à plat sur la table. « Ce n'est pas ça. Je ne sais pas comment faire avec ce que je ressens. » Gabin s'arrêta. Il resta un instant dos tourné, puis se retourna lentement. Ses yeux n'avaient plus cette douceur tranquille. Ils étaient fatigués, lucides. « Tu veux savoir comment on fait ? On arrête de se cacher. C'est le seul moyen. » Arnaud baissa la tête. « Dans mon travail, ce n'est pas si simple. »« Rien ne l'est, » répondit Gabin. « Mais la peur n'a jamais protégé personne. Elle t'enferme, c'est tout. » Le ton n'était pas dur, juste vrai. Arnaud sentit le poids de chaque mot. Il se leva, ramassa sa veste encore humide, la passa sans la boutonner. « Tu ne comprends pas, » dit-il doucement. « Si, » murmura Gabin. « Mieux que tu crois. » Ils restèrent face à face quelques secondes. L'un voulait partir, l'autre ne voulait pas retenir. Le vent fit battre un volet, brisant le silence. Arnaud finit par sortir. La lumière aveuglante du dehors lui fit plisser les yeux. Derrière lui, la porte se referma avec un bruit sourd. Sur la route du retour, les images de la nuit revenaient par fragments. Le feu, les gestes, la chaleur, la paix. Il avait peur que tout s'efface, peur que ce moment n'ait été qu'une parenthèse.
Plus il s'approchait de la ville, plus la réalité reprenait sa place. Quand il entra dans la caserne de Nîmes, Cassien l'attendait déjà. « Tu en fais une tête » dit-il, adossé à la machine à café. Arnaud posa son képi sur la table, soupira. « Mauvaise nuit. »« Non, pas mauvaise. »« Différente, peut-être. » Arnaud leva les yeux. Cassien avait ce sourire tranquille de ceux qui comprennent sans qu'on leur dise. « Tu veux en parler ?»« Pas vraiment. »« Alors écoute. » Cassien s'approcha, parla plus bas. « Tu n'as pas besoin de te justifier. Mais ne laisse pas la peur décider pour toi. » Arnaud détourna le regard. « Tu ne sais pas ce que c'est. Peut-être pas dans ton uniforme. Mais j'ai mes propres silences. » Un rire bref échappa à Arnaud, presque nerveux. Cassien lui donna une tape sur l'épaule, puis retourna à son bureau. La journée s'étira lentement. Les dossiers s'accumulaient. Le téléphone sonnait, les ordres tombaient. Tout semblait normal. Pourtant, sous cette surface, quelque chose avait changé. Arnaud se surprenait à chercher la fenêtre, à écouter la pluie même quand il n'y en avait pas. Le soir, dans le vestiaire, deux collègues plaisantaient à voix basse. L'un lança une phrase lourde, pleine d'allusions. Les rires suivirent, secs, moqueurs. Arnaud resta immobile. Une colère sourde monta. Il se leva, s'avança. « Vous trouvez ça drôle ?» demanda-t-il. Le silence tomba aussitôt. L'autre tenta un sourire. « On plaisante, lieutenant. Faut pas le prendre mal. Il y a des blagues qui n'ont rien d'amusant, dit Arnaud calmement. Le ton ne tremblait pas. Son regard ne fuyait pas. L'air sembla se figer. Puis il tourna les talons, quitta la pièce. Dans le couloir, son cœur battait vite, mais il ne regretta pas. Dehors, la nuit s'étendait sur la ville. Les réverbères dessinaient des halos jaunes sur le pavé mouillé. Il monta dans sa voiture, la laissa rouler sans but. Les rues défilaient sans bruit. Chaque virage le rapprochait du sud. Il n'avait pas décidé, pas réfléchi. C'était un mouvement plus fort que lui. La route vers la Camargue s'ouvrait de nouveau. Le vent avait changé. Pas de tempête cette fois. Seulement une brise tiède qui sentait la mer. Les champs s'étendaient, paisibles. Le ciel s'assombrissait lentement. Lorsqu'il arriva près du mas, la lune commençait à se lever. Il coupa le moteur, descendit. Ses bottes s'enfoncèrent dans la terre encore humide. La maison était éclairée. Une lueur orangée filtrait par la fenêtre. Gabin était dehors, réparant la clôture abîmée. Il ne se retourna pas tout de suite. Quand il entendit les pas, il releva la tête. La surprise passa dans ses yeux, vite remplacée par une méfiance tranquille. « Tu t'es encore perdu ?» dit-il. Arnaud secoua la tête. Pas cette fois. Le vent fit bruisser les herbes autour d'eux. L'odeur du foin se mêlait à celle du sel. « Tu viens pourquoi ?» demanda Gabin. « Pour parler. Pour m'excuser. » Gabin posa le marteau, s'essuya les mains sur son pantalon. Les excuses ne changent pas grand-chose. Peut-être pas. Mais je ne veux plus me taire. Un silence tomba. Arnaud fit un pas, puis un autre. Ces mots sortaient lentement, comme arrachés. J'ai eu peur. Pas de toi. De ce que les autres diraient. De ce que je deviendrais si je disais la vérité. Mais la peur m'a vidé. Elle m'a fait mentir. Et j'en ai assez. Gabin le fixait sans bouger. Son visage ne trahissait rien. Pourquoi maintenant ? demanda-t-il enfin. Parce que j'ai compris que ce que je cherchais à protéger n'existait plus. Leurs regards se croisèrent, droits, clairs. La tension se dissipa peu à peu. Gabin s'approcha, jusqu'à sentir la chaleur du souffle d'Arnaud. Et maintenant ? Maintenant je veux être là. Si tu veux bien. Gabin hésita, puis tendit la main. Arnaud la prit. Le contact fut simple, sûr. Le vent tourna, apportant une odeur de pluie lointaine. Tu sais que ça ne sera pas facile, dit Gabin. Rien de vrai ne l'est. Un sourire naquit, timide mais sincère.
Gabin lâcha la main, prit une respiration lente. Tu veux aider? Alors tiens la lampe. Il reste un morceau de clôture à remettre. Arnaud sourit à son tour. Il prit la lanterne, la leva au-dessus du poteau. La lumière vacillait, dorée. Leurs ombres dansaient sur la terre. Ils travaillèrent ensemble sans parler, le bruit du bois et du vent rythmait leurs gestes. À chaque clou planté, la distance semblait disparaître un peu plus. Quand la dernière planche fut posée, Gabin se redressa, regarda autour. La plaine s'étendait, calme, baignée d'argent. « Tu as changé, dit-il. Peut-être que j'ai juste arrêté de fuir. » Gabin le contempla longtemps, puis acquiesça. « Alors reste un peu. Demain, il y aura du soleil. » Ils rentrèrent dans la maison. Le feu crépitait déjà. L'air était tiède. Arnaud s'assit, sentit la fatigue le quitter. Gabin servit 2 verres de vin. Dehors, le mistral s'était apaisé. Sur le mur, la lumière vacillait doucement. Pour la première fois, Arnaud eut la certitude d'avoir choisi le bon côté. Il leva son verre. À la vérité, même quand elle fait peur. Gabin répondit sans mots. Leur regard suffisait. L'aube s'étirait lentement sur les étangs. Une brume légère montait des marais, caressant les herbes encore mouillées. Le jour naissait sans bruit, comme s'il craignait de troubler la paix du lieu. Gabin sortit le premier, les bottes couvertes de rosée. Le mistral s'était calmé. Seul le cri lointain d'un flamand traversait le silence. Il ouvrit la barrière, observa la ligne du ciel. La lumière du matin effaçait les restes de la veille. Derrière lui, la maison respirait encore le sommeil. Arnaud apparut à la porte, la chemise entr'ouverte, les yeux encore lourds. « Tu es déjà debout ?» demanda-t-il. « L'habitude, répondit Gabin. Il sourit à demi, un de ces sourires discrets qui ne demandent rien. Arnaud s'approcha, main dans les poches. L'air sentait le sel et le foin frais. Les chevaux broutaient plus loin, tranquilles. On dirait que le monde a décidé de se taire, dit Arnaud. Ici, il parle autrement, répondit Gabin. Ils marchèrent côte à côte jusqu'à la clôture. Le sol craquait sous leurs pas. Gabin montra un cheval gris, nerveux, la crinière relevée par la brise. C'est lui que tu vas monter. Il n'aime pas qu'on le commande. Il faut lui parler, pas lui ordonner. Arnaud eut un rire bref. Comme toi. Gabin leva les yeux vers lui. Peut-être. Mais moi, j'écoute quand on me comprend. Arnaud prit la selle, l'attacha avec précaution. Ses gestes étaient maladroits mais attentifs. Gabin observait sans intervenir, prêt à rattraper si besoin. Le cheval frémissait, pas effrayé, seulement vigilant. Quand tout fut prêt, Gabin posa une main sur l'encolure de l'animal. Monte doucement. Respire avant lui. Arnaud suivit le conseil. Le cheval hésita, puis se laissa guider. Le mouvement devint fluide. Gabin marcha à côté, tenant la longe. Le soleil montait, dorant les roseaux. L'air vibrait d'une chaleur encore douce. Ils traversèrent le champ jusqu'à la digue. Les flaques de pluie reflétaient le ciel clair. Arnaud tenait fermement les rênes, le regard fixé sur l'horizon. Gabin le rejoignit à hauteur. Tu vois, il suffit de faire confiance. Facile à dire, répondit Arnaud en souriant. Leur rire s'éparpilla dans le vent. Le cheval accéléra, libre, sûr de ses appuis. Gabin courait à côté, le visage ouvert, la voix calme. Le moment avait la légèreté d'un commencement. Plus tard, ils s'arrêtèrent près d'un petit canal. L'eau y coulait doucement, chargée de reflets d'argent. Gabin détacha la bride, laissa l'animal boire. Arnaud s'assit sur une pierre plate. « Je comprends pourquoi tu n'as jamais voulu partir, dit-il. Ce n'est pas la terre que je garde, c'est ce qu'elle me rappelle. » « Et moi ?» demanda Arnaud, sans le regarder. Gabin resta silencieux un instant. « Toi, tu me rappelles ce que j'avais oublié. Que la paix n'existe pas sans quelqu'un pour la partager. » Arnaud ferma les yeux. Le vent jouait dans ses cheveux. L'eau chuchotait contre la rive. Il aurait voulu que le temps s'arrête là, entre cette lumière et cette voix.
Quand ils rentrèrent au mas, le soleil était haut. La chaleur remplissait la cour. Gabin rangea le matériel, Arnaud l'aida sans qu'on le lui demande. Leurs gestes se répondaient, naturels, précis. Aucune explication n'était nécessaire. Dans la cuisine, le déjeuner sentait l'huile d'olive et le thym. Les fenêtres ouvertes laissaient entrer le bourdonnement des insectes. Gabin servit le vin dans 2 verres ébréchés. « Tu comptes retourner en ville ?» demanda-t-il. Arnaud hésita. « Pas pour l'instant. »« Et ton uniforme ?»« Je le garde. »« Mais différemment. » Gabin hocha la tête. Il comprenait sans avoir besoin de mots. Ils mangèrent lentement. Le goût du pain, du sel, du vin sec emplissait leur bouche. Chaque bouchée semblait appartenir à un monde plus simple. Après le repas, ils sortirent à l'ombre du figuier. L'air vibrait d'une chaleur tranquille. Arnaud regarda les collines au loin. « Je pensais que la vérité ferait peur, dit-il. En fait, elle soulage. » Gabin sourit. « Elle pèse moins que le mensonge. » Le silence revint, ponctué par le bruit des cigales. Plus tard, en fin d'après-midi, Gabin prépara la jument pour aller vérifier les clôtures du côté des dunes. Arnaud proposa de l'accompagner. Ils partirent ensemble, la lumière devenait dorée. La mer brillait au loin, fine ligne entre ciel et terre. Leurs chevaux avançaient côte à côte. Les mouettes suivaient le vent au-dessus d'eux. Le paysage semblait infini. Arnaud inspira profondément. Chaque souffle lui rappelait qu'il appartenait encore au monde. « Tu as souvent peur ?» demanda-t-il. « Toujours un peu, » répondit Gabin. « Mais j'ai appris à ne plus m'en vouloir pour ça. » Arnaud regarda la mer. « Je crois que j'apprends aussi. » Ils descendirent jusqu'au bord du sable. La lumière jouait sur les vagues. Le vent ramenait l'odeur du sel et des herbes sèches. Gabin mit pied à terre, laissa la bride retomber. Arnaud l'imita. « C'est ici que je viens quand tout devient trop lourd, » dit Gabin. « Il n'y a rien à prouver. Le vent décide pour nous. » Arnaud hocha la tête. « Alors laisse-moi rester un peu. » Ils restèrent debout, immobiles, face à la mer. Les chevaux broutaient derrière eux. Le ciel s'assombrissait doucement. Gabin tourna la tête. « Tu ne regrettes pas ?»« Non. » Le mot sortit simplement, sans hésitation. Leurs mains se frôlèrent. Ni l'un ni l'autre ne retira la sienne. Le vent se fit plus fort, soulevant des grains de sable autour d'eux. Arnaud rit doucement. « On va finir enseveli si on reste là. »« Ce ne serait pas la pire fin, » répondit Gabin. Leur rire se mêla au souffle du Mistral. La nuit tomba lentement. Ils regagnèrent la maison sous un ciel clair. Les étoiles paraissaient si proches qu'on aurait pu les toucher. La jument soufflait encore, couverte d'écume. Gabin la caressa, murmura quelques mots pour la calmer. À l'intérieur, la lampe éclairait la pièce d'une lueur douce. Arnaud posa sa veste, s'approcha de la fenêtre. La mer se dessinait encore, pâle bande au loin. « C'est étrange, » dit-il. « Tout semble plus grand quand on cesse de se cacher. » Gabin s'approcha, posa une main sur son épaule. « C'est parce que tu respires enfin pour toi. » Arnaud se retourna. Leur visage était tout près. Leur respiration se mêlait. Gabin ferma les yeux, effleura ses lèvres d'un baiser court. Rien d'impatient, juste une promesse. Le feu crépitait doucement. Le temps s'étira. Ils restèrent ainsi, enlacés, sans un mot. Plus tard, Gabin ouvrit la porte. L'air de la nuit entra, frais et pur. Les cigales s'étaient tues. La lune baignait la cour d'une clarté laiteuse. « Regarde, » dit-il. « C'est ça que je voulais te montrer. Quand tout s'arrête, le monde devient simple. » Arnaud passa un bras autour de lui. « Alors restons simples. » Ils restèrent sur le seuil, les yeux levés vers le ciel. Le silence n'était plus vide. Il vibrait comme une respiration partagée. Quand le matin revint, le mas baignait dans une lumière dorée. Un cheval broutait près de la barrière. L'air sentait la terre sèche et la mer proche. Gabin préparait le café, Arnaud coupait du pain. Tout semblait ordinaire, mais rien ne l'était vraiment.
Tu crois que le monde nous laissera tranquilles? Demanda Arnaud. Le monde fait ce qu'il veut. Nous, on choisit seulement de rester debout. Arnaud hocha la tête. Il regarda dehors. Le soleil montait lentement. Il se tourna vers Gabin, un sourire dans la voix. Je crois que j'ai enfin arrêté de courir. Alors tu es chez toi, dit l'autre. Leurs regards se croisèrent. Pas de grands mots, pas de serments. Juste cette certitude tranquille qu'ils avaient trouvé un lieu où la peur n'avait plus de place. Le Mistral reprit un souffle léger, faisant frémir les volets. Le jour s'ouvrait sur une promesse neuve. Sur la table, 2 tasses fumaient côte à côte. Dehors, les champs luisaient d'or. Et dans le calme retrouvé de la Camargue, 2 vies s'accordaient enfin au même rythme. Merci d'avoir écouté cette histoire sur MEN in Love, où chaque battement de cœur raconte le courage d'aimer sans se cacher. Dans le vent de Camargue, Gabin et Arnaud nous rappellent qu'il existe des rencontres capables de transformer le silence en vérité. Ici, les hommes ne fuient plus, ils restent, même quand le monde hésite à les comprendre. Abonnez-vous à MEN in Love pour découvrir d'autres récits où la tendresse devient force, où la passion traverse les tempêtes, et où l'amour, sous toutes ses formes, trouve enfin sa voie.